Paling cari pembantu ya bang, biar ada temennya. Neng, pembantu kan harus abang gaji, Neng. Kalau Neng sakit malam-malam kan ada yang bantuin. Emang abang mau kalau Neng sakit malam-malam, Neng di... Hey hi, Smart One viewers. Sambala, sambalado, terasa pedas, terasa panas. Sambala, sambala, Dek, Bo, Dek, Bo. Ntar kaburan, Dek. mulut Dek, Bo, Dek. bergetar, Ayolah. lidah bergoyang, cintamu seperti sambalado. Rasanya cuma di mulut saja. Tak cocok ini sama nuraniku. Sambalado, enaknya cuma di lidah saja. Oh, Kau ganti lagunya, pusing kepalaku. Alamak, oi, dicolek sedikit. Kau ganti lagu Batak. Kalau lagu Batak saya nggak ngerti, Bang. Nanti aku terjemahkan. Ada-ada aja, Bang. Lagu diterjemahin. Cariin saya penumpang, Bang. Pusing aku. Di dalam lidahmu itu mengandung bara api yang membakar hati. Debo, Debo. Di dalam lidahmu Berkaburan, Debo, Debo. mengandung racun tikus yang mematikan. Bang, kurang keras, Bang. Musik kau terlalu keras. Saat ada maunya, lagi ada Debo, Debo, berkaburan. saja. Bu, Debo. Debo, Bu. Ah, Debo, langsung jalan, Bu. Ayo. Ini tehnya, Kang. Angkot kok dipakein speaker. Ya bagus satu, Kang. Di kampung saya teh begitu. Beda dong, ini Jakarta. Orang Jakarta itu denger dangdut di dalam angkot, yang ada tuh semangat turun semuanya. Beda lagi, kalau orang Jakarta denger lagu dangdut di dalam rumah, ya dia malah joget-joget. Beda, orang Jakarta itu kalau denger lagu dangdut di pinggir jalan, gengsi. Ya disetelin lagu barat atuh, Kang. Lagu barat dangdut. Mana ada? Ini ada lagu barat dangdut. Tidak pernah dengar, Mbok. Yip, nanti kalau istri kamu diajak arisan sama istri Ambo, jangan mau, ya. Bahaya. Iya, ntar bisa ketahuan kalau si Diki itu punya bini dua. Ya, selain itu, nanti juga ketahuan kalau kamu pemalas. Cemana lagu ini? Kenapa, Bu? Nggak jadi, berisik. Bang, kok turun? Apa aku bilang? Kau pasang lagu Batak. Ya, Bang, ya, Bang. Debo, Debo, berkaburan. Kalau abang nggak makan siang di rumah, Sophia ke terminal, Neng. Enak jadi Sopi. Bisa gandeng abang, bisa ngobrol sama temen-temen abang, bisa main ke terminal. Neng di rumah aja. Lah, abang kan nggak pernah ngelarang Neng buat jalan-jalan, Neng. Terus Neng mau kemana, abang? Kan Neng nggak punya teman. Main ke mall, ya? Duitnya mana? Ya main-main aja, Neng. Muter-muter, lihat-lihat. Ih, nggak mau. Masa muter-muter doang nggak belanja? Kan malu. Nanti kalau ada yang mau belanjain Neng, terus naksir sama Neng gimana? Jangan, Neng. Ini bang, Ibu dari mana tadi? dari rumah teman. Maksud saya ibu naiknya dari mana? Dari pintu. Abang, Iya cantik. Neng pengen punya teman. Lah, tiap hari kan abang kemarin nemenin Neng. Iya, tapi kan cuma sebentar. Kalau abang pergi, Neng sendiri lagi. Abang, Neng cari pembantu ya bang. Biar ada temennya. Neng, pembantu kan harus abang gaji, Neng. Kalau Neng sakit malam-malam, kan ada yang bantuin. Emang abang mau? Kalau Neng sakit malam-malam, Neng digendong-gendong tetangga. Gak usah gede-gede. Kalau gede-gede nanti ada yang gak bisa bayar. Gampang, kan bisa minjem duit di bank. Bank kaleng. Ada-ada aja ya udah Rustam nyimpen uangnya di dalam kaleng. Ih, empok, ah, udah teh nggak nyimpen uang di dalam kaleng. Emang tapi emang lupa naro di situ. Ya udah, kira-kira nih arisannya berapaan? 50 ribuan aja per minggu, biar semuanya bisa bayar. Orangnya ada 8. Arisannya 50.000. 300.000 dong dapatnya. 400, Pok. 400 orang. Itu mah supir angkot se-DKI. He, jumlahnya 400.000. Oh gitu. Pinter juga tambah-tambahannya. Iya dong, tapi itu bukan tambah-tambahan. Kali-kalian. Kalau dapatnya 400.000, terus masak-masaknya habis 200. Wah, nggak ikut ah kalau kayak gitu. Nggak usah masak-masak, Pok. Bawa makanan masing-masing aja. Alah, bikin repot aja. Ih, takut ketahuan ya kalau lauk hariannya teh apa di rumah. Kamu tuh kok aneh sih? Mau setiap hari belanjanya bareng, otomatis kamu tahu dong aku masak apa. Lu belet juga ya? Pok, jangan hina orang yang udah hina. Onta, onta. Kenapa? Neneng, apaan? Neneng minta pembantu. Kalau gua itu nggak pernah yang namanya selap-selip duit. Apa yang mau diselap-selip? Kamu indah pernah punya duit? Lucu kan, Him? Lucu, Kang. Kamu cerdas. Kadang-kadang. Meskipun kadang-kadangnya itu kadang-kadang sekali. Tawa mulu ente kagak narik-narik. Oh iya, Kang. Saya teh dulu juga pernah selap-selip duit. Saya taruh di loteng. Pintar juga kamu. Indah ketahuan sama istrimu. Ya, kalau sama istri mah nggak ketahuan. Tapi ketahuannya teh sama tikus. Duit saya teh digigitin. Digigit? Bukan, Kang. Digigitin. Apa bedanya? Beda atuh, Kang. Kalau digigit teh begini. Kalau digigitin, begitu atuh, Kang. Emang ente nggak ente bungkus pakai plastik? Dibungkus atuh, Kang. Tikus teh, bungkusnya hancur, duitnya juga hancur. Habis duitnya, habis. Iya. Digigitin. Mil! Lah, kenapa dia pergi? Lama nih, lama nih. Kenapa tuh si onta? Kayak orang kebakaran jenggot. Dia itu takut uangnya digigit tikus. Oh. Kopi hitam. Iya, Kang. Itu topi. Ambo juga. Iya, Kang. Gue teh aja. Puyeng gua sama si Neneng. Alah, pakai minta pembantu segala. Pembantu itu bukan diminta, tapi digaji. Iya. Gua puyengnya karena harus kasih gaji. Gaya lu mau pakai pembantu segala. Petruk, si Neneng itu kesepian. Butuh temen. Lah ya kalau kesepian, suruh aja adanya datang, suruh nemenin ke rumah kamu. Begitu. Jangan. Nanti dinikahin lagi. Tidak boleh itu. Berdosa. Masuk neraka nanti. Diam lu pada. Gua kagak mungkin begitu. Emangnya gua gila? Kamu memang gila. Tidak punya uang saja kamu mau cari pembantu. Ah, antrian sudah kosong. Giliran Ambo narik sekarang. Ambo narik dulu ya. Ini kopinya gimana, Kang? Lupa, Bu. Ah, kasih Toyib saja. Kasihan dia dari tadi minum teh terus. Iya. Buat kamu saja, Yip. Jangan lupa bayar. Bayar. Dicatat aja dulu. Kang, Nah, kalau gua kagak ngutang, gua langsung bayar.